Ана барда уьйню ичи де ярыкъ. Гьар балагъа биринчи ана тарыкъ. Аналаны кёп сююп абурлайыкъ. Аналаны биз савунда сыйлайыкъ. Ана савда бола бизин сыйыбыз. Ана барда бола бизин гёнгюбюз. Аналагъа абур этсек, сый этсек, халкъ арада ярыкъ болур юзюбюз. Уланына ана биринчи къурдаш, къызларына сырын чечеген сырдаш. Ана деген яшавну маънасыдыр. Ана гетсе, бозлай къала бары яш. Вай Аллагьым, тобугъумдан тилеймен, аналарсыз етим къойма яшланы. Ана тарыкъ улангъа да, къызгъа да. Аналарсыз бола дюнья къарангы. Аналаны гючлю бола гёзьяшы. Аналаны етмей бизге къаргъышы. Аналаны хатирин къалдырмагъыз. Аналагъа дуалар багъышлагъыз. Аналагъа багъышлангъан кёп йырлар. Аналагъа исси сёзлер айтыла. Неге тюгюл анасы ёкъ балалар бу яшавда етимлер деп санала. اللي تعبت واللي ربت واللي سهرت واللي شافت.